Kapadang. Kapadang. Sodor Sing Tisso pen ke Hansing. Are, Hansing are. Sodor Sing. Sodor Sing Tisso aphan rong asar. Unam road pen chok thenglo. Lang kesolo. Parpok tet amat. Akereng kereng amat. Hadak si kereng lo. Lang jok kewe amat si lo. Keplong hoti lo. Dongkamukam, Hamren, West Karbi Anglong, khei yang nang mo me kachethai along ASDC, CPM le siang. Dak Bokolia along, Hemsing Ingti ya. Lapen ke Sona Sing Terang non ASDC president. Ahem ari 3 lakh. Kipi atum ta Karbi. Lapen ke hala EM atum ta Karbi. Ahem ari 3 kai no nang. Nangtum Sarupathar, Sarupathar pen ave Bokajan pen dok pini. Sarupathar along ke MAC Noren Killing aphan akereng kereng amat thengkok pichilo. Kapichi atum ta Karbi, ako pichi nang MAC ta Karbi. Te lason ahemprek kehang ke itum nangji ma. Khei ya nang mo chechok re, chetheng re, chupichi re. Lason nangji ma. Nangjipo. Eklai vet dolo pulote to. Lason ahemprek si nangji. Ni isi pet, isi pet pen klem rapet pen. Eklai vet dolote. Hemprek longvek ilitum. Ini yang mana piano. Ako nang klang kumi lo non ke APHLC. Nangtum chinilo. Rat aphan kethan ta block. Ko-an lo rat aphan kachobai ko. Angdengso hi. Angdeng hini pen angdeng throk, angdengso throksi alam thanlo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 la. Bang lo ke kethan lo. Face to face ke jalan lo ke bang ai. Karbi Anglong arat atum aphan pachobai nangnelo. Ilitum kitum hak a-Karbi atum aphan ke chongthur nangnelo. Leader seta neli ta neli pat to kogi. Mo neli chilo na kita, mo neli kethan nangji. Je J.I. Kathar ke rat aphan kachongthui. Article angse si than. Jonglung political le kelong ke aphan. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 bilang to. J.I. Kathar nangchan tha. Dak ke keche kebe atum aphan amen thane nangji pu ketok te. Separate electoral rolls katiaji council ason a-provision do. Nangtum chini pakka nangji, J.I. Kathar chini, Constitution alongsi tokdak, People Representation Act 1950 along tokdak. Hadak tokdaklo, nangli jongsi India solo pulote, ilitum dak kedo-an, dak kedo-an tame. Hu Delhi, Bombay, Calcutta le dolo pulote, do tame, voting right ke ningkan ke nangkep ke dolo. Kethan ta, kachobai article si kethan, si amen kethan le, petang ke le ti hai. Si amen la aku sangdom si, angthin ano pulote, hini kethom bang tikok ti, ase amen ke, pechok lim le. Lasi J.I. Kathar, Constitution kethan, Sixth Schedule alam kethan ke kethan ta bangse. Paragraph 20 alam thanpo. Dak ke tribal area. Nohok a-tribal tame India along tame, Orissa kedo tribal tame, Jharkhand kedo tribal tame, Manipur along kedo tribal tame, Karbi Anglong ke nangdolongpo neli puta. Paragraph 20 along ketok te,